Nos a organisa un carousel cu tin como tema self-awareness, unda cu nos a invita diferente instancia pa bin duna informacion rond di e tema aki na nos hobennan. Nos a habri e mainta cu Pastor Joel Jansen di Jesus Biña Nobo cu a ora cu nos studiantenan y a duna un tremendo mensahe. Despues di esaki nos tabata tin interpretacion di e hobennan di Youth Ministry Movement cu ta causando un furor cu nan cancion nobo y nos ta hopi contento di por tin e hobennan aki tambe awe mainta pa comparti nan experiencia cu nos hobennan. Tambe nos ta tin nos tin Famia Planea, nos tin Telefon pa Hubentud, Douane, Brandweer, nos tin Fundacion di maneho di adikshon tambe presente, tur pa kompartí ku nos hóbennan awe mainta. Pa nos komo skol ta hopi importante pa pa traha riba e formashon kompleto di e alumno. Komo edukador nos ròl no ta solamente traspasá konosementu di materia, vaknan, na nos hóbennan, pero tambe e aspekto di disiplina, norma i balor, abilidatnan sosial, tur esaki ta hopi importante pa ora ku e alumno gradua e ta bon prepará i ta un hóben, un adulto mañan responsabel i ehemplar pa nos komunidat. Si mi duna un ehèmpel, nos ta wak ku awendia tin hopi hóben ku no ta konsiente di e konsekuensianan di nan komportashon den social media. Ya, anto esei tambe ta un di e temanan ku nos ta touch awe pa konsientisá nan den e parti aki. Nos sa ku popularidat ta hunga un ròl hopi importante pa e hóbennan, pero anos ta di opinion ku si bo kier impaktá, hasié den un forma positivo. Otro aspekto ta tambe, por ehèmpel, depreshon bou di hubentut. Esaki tambe ta ta un. Ta hunga un ròl, anto nos ta kere ku e parti spiritual sigur por hunga un ròl den esaki i pa nos importante ta pa e alumno sa ku si por ehèmpel e aktivá su fe e por surpasá hopi opstákulonan den bida. Asina ta ku awe sigur ta bai ta un dia di bendishon pa nos hóbennan i pa nos hopi importante ta pa nan haña e toolsnan pa sa kon pa aktua den diferente situashon. Esaki no ta e prome biaha of e bin organisa esaki den otro añanan eskolar? No, tur aña nos ta organisa esaki y nos ta scoge un tema pa y nos ta e tema cu nos scoge nos ta duna di conoce na e instancianan anto nan ta hinca e charla aki den otro. Dus tur aña ta informacion diferente, informacion relevante cu e hobennan ta ricibi. Tur jaarlag, tur klas ta participe y tambe cuanto estudiante a participa den e ful di ful escol? Sigur, di klas uno te kuater, dus bo ta papia di alrededor di treshen studiante, sigur. Kon bo ta kis e instancianan en particular? Naturalmente e tema ta hunga un rol, pero kon bo ta yega na dje y kon approachable e instancianan aki Bo ta wak ta pa skolnan? Bueno, e instancianan aki ta conoci pa tur skol, anto un di nan tareanan tambe ta duna informacion na na skolnan y tur aña nos ta approach ni biaha ta bin nobo, manera mi ta splica bo esun di e ministry di di hobennan ta uno nobo cu e aña aki ta formando parti di nos carusel, pero ta depende di e tema, anto e ora nos ta escoge e instancia y semper nan tabata cla pa duna informacion. Kiko mas tin den futuro pa lokual ta Mon Plaisir College? Bos tin por organisá mas aktividatnan? Sigur, wak, awokinan naturalmente nos tin ku tene kuenta ku ku covid, ban pone asina, pero durante aña nos ta organisá diferente aktividatnan tambe pa nos hóbennan. Nos tin e sportdag ku nos ta nos ta kombiná ku dia di bandera. Aña pasá nos a kombiná e karusèl ku dia di bandera. Dus bo bo komo skol ta hopi importante pa bo Pa bo pone bo enfoke tambe riba e otro aspektonan.